Tab tom khi hlua ntag na. 18 os, 18 os, 18 os, laus os. Kuv yuav poj niam ntxov kha. Cov no twb 20 tawm xyoo no. Me nyuam 20 tawm xyoo, yus qhuav hlob me nyuam 10 tawm xyoo xwb na. Yuav poj niam ntxov, yus hlob me nyuam 10 tawm xyoo. Los nyob kom muaj cuaj txwm tuaj mab yim txwm tub qhe ntag nawb, hnub no mas khi kom los nyob os. Niam hais txiv mloog txiv hais niam pab, hnub no mas kom los ua txij ua nkawm los nyob, ua luag txij ua luag nub tau tub taub hau li saub. Koj txiv luag thiab ntawm no los sib tau hnub no mas ua khi los nyob ua luag txij los zaum ua luag laus. Khi kom los nyob ua ib txhiab ib txhis na, txawj los kom txawj kis los nyob ua cuaj txwm tuaj mab yim txwm tub qhe. Khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv tub kom tau me tub ntag na. Khi niam los rau txiv, khi txiv los rau niam na, kom ua niam sawv dheev txiv tsis kheev os, txiv sawv hlo niam tsis tso, los nyob ua nyob sib tua sib ntes na, txiv Saib ko taw na los. hauv toj ntag lauj. Niam los me txiv los seeb tus tub tus ki kom puas hauv roob mam li xub ntab tus tus xub tus tus loj tus haus tus tus ntag lauj. Koj tsis tsawb noj lawm, tub noj no tod mas tus nyiaj tau nyiaj tus kub tau kub lawm. Hnub no mas los nyob ua luag txij luag zaum ua luag laus, txoob nrauj li phau no na. Noj txiv tsawb noj txiv maum puab ntag, noj ncej puab ntag los nyob ua ke noj maum taub ntoo. Koj muab qhov no rau niam ntxawm noj, niam ntxawm muab qhov no koj noj, kev cai mas. Dua, dua. Neb kho niam ntxawm cov. Txiv, tov tsis nej mam kho nej. Hnub no kuv txiv, pib thiab nyob pib no kuv txiv tuaj hais mob yim hais zaj, tuaj hais xav yim hais lus. Txiv os, leb dag leb chaw kua mas thiab kua muag daw. Txiv os, taub npog ncauj ntawv npog no. Txiv sub tawg sub tsa sub tag sub kom. Txiv mus rau tej txawm huav tawm kub sub mus rau zaj qhov muag no muag muag no. Ntawd ces tod los khi los. Khi lawm ces neb haus neb li dej ntawm koj ntag nawb. Muab ob lub txiv tsawb tso ntawm koj ces tuav khov khov nawb. Tuav khov khov, haus neb li kua plig tso. Tuav khov khov nawb. Tuav khov khov nplib, tuav khov khov. Tuav khov khov txhob ua lub khaub poob lawm. Haus plig nyiaj plig kub, haus kiag kom lug lug kiag ntag nawb. Lawv haus xwb es koj hnyav dab tsi. Haus kom sib kiag ntag. Cov koj mas plig nyiaj plig kub mas neb mas me tub khov kho thawj tug ntag nawb. Haus tas ces muab txawb ntawm koj. Neb haus kiag nyuag qho ces muab rau cov haus puas tau. Nej cov laus paub haus haus yom, yau nqa muab khaub ua poob mas kuv tsis nyiam kiag na. Cov laus tuav khov khov txais kom muaj laj npij haus khov khov lawm. Nyuam yaus sib txeeb tshuav tas tsis tau lawm. Txhawb tso. Tuav khov khov ces coj txiv tsawb mus noj hauv txaj ntag na. Noj maum taub ntoo hauv. Txiv tsawb ces khaws ntawd. Lawv mus kiag na tam sim no na. No tshoob pob. Muaj tsi ua zoo nraug luaj na? Si. Koj ne? Koj ne? Ua teb los cas ua zoo nraug luaj mas. Neb lub npe hu cas na? Ua Txawj Nyas thiab niam. Los ntag, mus noj tshoob xaus kaus los ntag lauj. Pom zoo nkauj zoo nraug kawg lawm. Tsis nqa koj tub los? Tsis nqa koj tub los? Nej cov hluas mas txhob hais pem xij mas hais cawv siv mas. Txhob yog pem xij yuav tau mus huam. Muab cawv mas lwm hnub mas thiaj tau tus pob tw dav nthawm ntag. Pem xij qab qab zib thiaj pob tw nqaim. Lawm seb leej twg txais nkaus. Pob meej tag npaum no los yog ntag tsis caiv li no. Txiv ntxawm mas luag hnyav xwb, sawv daws ncauj yeej tsis npog kaus hniav li ntag. Mus xeem tshoob xeem kos los txog vaj txog tsev, nrog poj koob yawm koob xeem lub li sab los. Xeem tshoob xeem kos los txog vaj txog tsev nrog niam tij tij laug hauv vaj hauv tsev no hlob hlob yau yau xeem lub li sab los. Sawv lauj, tsis peb lauj, peb tsis tau npaum, sawv lauj. Los txog vaj txog tsev nrog niam tij yawg laus hlob hlob yau yau xeem lub li sab los. Sawv lauj, tsis peb lauj. Phauj yawg laus ua teb chaws twg lawm los txais yim lawm. Los txog vaj txog tsev nrog niam dab laug txiv dab laug laus hauv vaj hauv tsev xeem lub li sab los. Tsis peb lauj. Dab laug txiv dab laug laus nyob qhov twg los txais yim lawm. Mus xeem tshoob xeem kos los txog vaj txog tsev nrog niam txiv xwm kab los yeej dab roog dab hluas hauv vaj hauv tsev no, dab qhov cub qhov txos xeem lub li sab los. Xwm kab los yeej xwm kab los mus dab roog dab hluas nrog pov hwm pov cuam. Txog vaj txog tsev nrog thawj zeej teb chaws hauv ntsej hauv zos hauv no xeem lub li sab los. Npab kav cav tam nyob hauv no nrog neb nrog xyuas. Dab txheeb teb txheeb chaw, kuj hnub kub txiv nraug li, lub li sab los. Tsum hluas nkauj hluas nraug pem no thiab. Cov zoo nkauj zoo nraug xwb yom. Muaj li cas los noj li ntawd, cov hluas lawm txhob xav li cas lawm. Rau neb ob tug me nyuam mas neb mloog na, kuv qhia txoj kev ua neej ntawm cov hluas, kuv lam qhia xwb, kuv tsis tau paub thiab na. Mas kuv hais rau cov me nyuam no, hnub no nej yuav ua nej txiv ib tug, yus ho yuav ua yus niam ib tug nyab. Yus yuav los mus txiv tsis tau, ua tias txiv yuav yuav nees thauj. Niam tsis tau los niam yuav zoo li no, niam thiab txiv mus tau neb ob tug, tuav niam thiab txiv lub zog. Yus nco ntsoov tias niam thiab txiv yug tau yus thaum nta quav dab tsi tu los txog lub no tiav laub ces ceg, sab tseej cuab ceg yus niam txiv tag. Yus ces tsis muaj dab tsi, tab tom niam txiv pob nyiaj lawm na, xav muaj ces mus khwv xwb, xav zoo lub teb lub chaw ciaj nom ciaj tswv. Neb ua me nyuam tag mus ho, nco ntsoov tias hnub no txiv tsa cuab tsa yim rau yus tag ces txiv tag. Ua txiv txhab txoj tom ntej hnub twg txiv nkag tsis tau, txiv tsis tau ces yus muaj txiv txhab tag. Kuv ho qhia koj ua kwv, kuv tsis tau qhia ua tij, tau tias yog koj tshoob tsis tau. Hnub twg txog mas kuv qhia koj ua tub li no xwb. Ho koj ua nyab, hnub no niam tsis tau niam yuav muab nyab lawm, tau tus nyab yus yuav ua li cas, niam pog thiaj nyiam yus. Yuav tsum nco ntsoov hais tias tus nyab vim li cas kuv twb yawg twb tsis tau muaj nyab ces yog cia li qhia peb ne. Tiam sis mas yus yeej paub ua ntej lawm, yus cia li npau suav pom xwb na. Zoo ntawd mas koj yuav tsum nco ntsoov tias hnub no niam peb yuav mus ua, niam yuav ua hauj lwm dab tsi, ob niam tias txoj hauj lwm no peb yuav mus ua li no, niam txoj hauj lwm no peb mus ua xwb, koj laus los koj so. Yus cheem yus niam ces yog tias niam tsis tau ces niam muab nyab los mas. Thaum ntawd ces peb daws tau niam thiab txiv lub kawm tsho, niam thiab txiv nyob tau qab siab lug, nej ua tau lub zog tuaj kaw, nej npaj tau los rau niam tau txiv noj, lub teb lub chaw tuaj nchuav ntws. Luag tej laus hais tias, o, noj quaj npwg haus quaj npwg no cov tsis nkag siab hu neeg nyob na. Tsis nkag siab no mas lawv, hu los mas haus tuaj haus peb dej peb cawv tag. Lawv cov no mas yog cov neeg tsis tau paub, nyob rau tej yog npua, tus npua thiaj tsis txawj cov. Luag tej laus luag tias nej nco ntsoov lo lus tias, o, yuav ua yim neej nyob kom noj quaj npwg haus quaj npwg no na. Nroo ntws cuag txhub ntab, nroo ntws cuag txhub mus, mus tub tus kiv kom nroo ntws cuag txhub ntab nroo ntws. Nej txhob xav tias yim yog lawv niam kawm no xab maim no yog muab tub muab kiv rau peb kom peb tsob peb txom nyem no, lawv tsis yog muab tub muab kiv lawm. Lawv muab kom nej txawj ua lub neej, nej muaj ib pluag noj hu tag nrho kwv tij neej tsa tuaj koom nej. Noj nchuav ntws ib hnub no koj txiv nkawd ua neej nrov koob peb haus ib hnub no, quaj nag hmo los txog hnub no peb tseem lawv zoo neej na. Nej cov me nyuam nej xav tom ntej kom nej pov tsa nej cov kom tuaj nrov no peb ua niam ua txiv peb tuaj haus li no. Peb tuaj no ces peb tuaj nrov nroo ntws cuag txhub ntab nroo ntws cuag txhub mus, txhawb koj niam koj txiv nkawd lub dag lub zog muaj zog dag muaj zog. Los mus rau neb ob tug me nyuam peb txhawb neb lub dag lub zog kom nej muaj. Qhab mus khwv nrog luag, quav npiab quav phaib quav dej quav cawv zam plaub hau liab plaub hau dawb, kuv ua nej mob kuv tiag. Tso lub no qhab mus zam, txhob ib tug neeg nrog kuv xub qhab sawv tej lub chaw txoj no txoj kev cai los tsis tso rau peb. Kuv ib tug neeg zoo lawm peb yuav kuv ib tug neeg zoo niam txiv muab li cas rau yus. Qhov muag muab li cas yuav ntawd txiv qhab mus toj rawv. Lub pob ntseg niam txiv muab yus cia tus neeg kho ntsej. Nti kuv mas. Kuv xav qhia cov me nyuam kom zoo kuv tuaj txog tus twg tus xub qhaj tab nrho. Tej nom tej tswv los txog pom lawv pab no, cov me nyuam xub qhaj tab nrho. Peb muaj ib tug tub mus kawm rau sawv teb, lawv pab no zoo thiab, lawv muaj tus tub no mus kawm tom qab no los lawv xub qhaj tab nrho, los mus tej zaum peb yuav mus pab peb txhawb nrog lub dag lub zog. Cov mus kawm tod lam mus kawm cov tom qab mas ua lab ua lab plaub ua lab liab plaub ua dawb xwb na. Tab qhia li no cov me nyuam yuav me me no tub qhia ntau ces haj yam tau qhia me me lawm, yuav li no ua tshuaj lawm. Yog tias nej cov me nyuam khaws tau na, khaws ces khaws ces cia li zoo xwb. Yog tias nej tsis khaws na, luag ib tug nyob sab nraud mas luag koj ntxoov thaum no, seb cov laus lawv hais. Thab peb lawm, kuv los nej hlob, kuv qhia nej, kuv xav kom nej hlob tag nrho, kom nej txawj xav, nej hlob kom txom nyem pluag pluag no ces kom nej tsis hlob lub siab kuv muaj kawg nkaus li cas los xav kom nej zoo ib yam li ua tus neeg tsis zoo na. Kuv hais li ntawd thiab mas. Yawg hais txhij lawm, tab kuv ua hlob kuv nyob tsev ces kuv hais no ntxiv xwb. Nej nco ntsoov li yawg cov lus los mus rau peb uas cov tub cov kiv no tsis muaj cov a thib npais li yawg hais no. Ces txawm tias yuav kiag nyab li koj ces nco ntsoov lawv hais cov lus ces nco ntsoov los kawm. Tias muaj ib tug tshoob li no, tab sis tsis yog koj tsoob lawm, tab sis mas hauv peb txooj xeem Hmoob Tsab no cov kwv cov tij no, koj yuav tsum mus nrog lawv mus nyob hauv lawv tsev, lawv txib nqa dab tsi ua dab tsi na, nco ntsoov ib qhov no na. Nco ntsoov muaj ib siab qe, nco ntsoov tias yus kwv yus tij yus niam yus txiv yus neej tsa nyob qhov twg nco ntsoov mus pab lawv na. Neb nco ntsoov li no. Hais kiag los rau neb, nco ntsoov hais tias li puas tab kuv hais, nco ntsoov hais tias nyiaj lawv muab faus pem teb yas os, neb nco ntsoov ntov. Nqe xub thaib no kuv hais rau neb tub nyab tias neb txhob mus ntxhuav ntawv ci, kuv hais li no rau neb, nco ntsoov peb txoj xeem Hmoob Tsab no ntxhuav ntawv ci tsis zoo, txhob mus nrog luag ntxhuav ntawv ci, kuv hais li no rau neb tub nyab, nco ntsoov txhob mus ntxhuav ntawv ci, qhov no qhov tsis zoo. Txheeb ntxiv li no yog cov lus rau neb ua tub nyab, nco ntsoov txhob mus nrog luag ntxhuav ntawv ci. Luaj peb tsis kav tham hluas nkauj li os.